Selamat siang, selamat datang kami ucapkan kepada seluruh hadirin dan undangan. Sesaat lagi kita akan menyaksikan upacara prosesi pedang pora yang akan dilaksanakan oleh perwira pelayaran niaga dengan Komandan Jajar Kehormatan Perwira Muda Heri Hedairi Del Pasaribu. Hadirin, dimohon untuk berdiri. Asa jongjong maita saluhuna. Dari kawah Chandra di muka pelaut Indonesia, kami yang berdiri tegak di sini dengan berseragam putih, berhati putih, melambangkan kesucian, ketulusan, dan cinta dalam jajar kehormatan yang kami gelar. Kami lepas engkau seniorku, kami lepas engkau dengan kebanggaan yang dalam. Sedalam samudra, di batas dunia. Selamat menempuh hidup baru, seniorku. Jagalah kapal tercintamu, jagalah dari ombak, badai, dan topan. Doa dan harapan kami kan selalu menyertaimu. Selamanya.
Seniorku, kami adik-adik juniormu memberi restu padamu lewat untayan kekaguman dan kebanggaan. Kami panjatkan doa untukmu. Semoga Tuhan Yang Maha Esa kan selalu melindungimu. Hingga suatu saat nanti kan tumbuh anak, cucu, dan cicit. Penerus kebanggaan seorang perwira. Perwira kesatria seperti dirimu. Selamat berbahagia, seniorku. Doa dan harapan kami kan memayungi setiap langkahmu. Selamanya 7 samudra. Hadirin yang berbahagia, inilah formasi 7 samudra. Adapun maksud yang terkandung dalam formasi ini adalah bahwa 7 samudra yang ada di dunia ini tidak memisahkan rasa yang dimiliki oleh manusia. Bahkan 7 samudra lah yang menyatukan cinta di antara mereka. Hadirin, kita akan menyaksikan penyerahan pedang kehormatan perwira pelayaran niaga dari Komandan Jajar Kehormatan kepada mempelai pria. Yang kemudian diberikan kepada mempelai wanita. Dan diserahkan kepada teman seangkatan. Adapun maksud yang terkandung adalah penyerahan secara penuh kebanggaan alma mater dari seorang junior kepada senior yang akan melangsungkan hidup barunya. Hadirin yang berbahagia, demikianlah tadi upacara prosesi pedang pora yang mana telah menjadi tradisi bagi kami untuk melepas senior ke jenjang kehidupan yang baru. Hadirin, dipersilahkan duduk kembali. Sebagai rangkaian akhir acara, kepada kedua mempelai dipersilahkan menuju ke atas pelaminan untuk berfoto bersama tim pedang pora.
Kepada kedua orang tua mempelai dipersilakan berfoto bersama tim Pedang Pora.
ujung ingoluki hasik nang sonak rapita manao rang sarap arohontong marsian juang marsia bina aido nasai huparsita ajua wito rahasian dia kabambahe naki nasoreka ajua wito rahasian dia kabambahe naki nasoreka horok tiro haki tuho hasiaku sai hondo holoki hugor karo bibagas rohaki Tepuk tangan. Jadi songonima di hoy nang udah. Oma tupak pangurupi siya saluk na makolong hita. Si nang udah mo asarong mangurupi si jamon di tangan mo tuari marsugot. Jadi songonima amang boru. Nauli Raja Nami, Mabuhay ibu kota Bakatayota. mauliate taudutima Raja Bulun. Atong mauliate mamang boru. Nung amar natapak kita tutu ditongan ni mga janaon. Jalanung ngahudul hita tong merliak-liak dinalaho makatahol liak ni panggabian liak ni parhorason. Dido na tua-tua mang boru asartia main natong mula ni ari si pahasada may mula ni bulan. Ala na yung mulat na matutua mang boru dinalaho makatay masisukunan. Jumulo matong dohonon nami tangga do balaba perpituan. Ala na reja do hita mang boru nalaw marahata di pesta ujuk. Naikom madigijang ni pingga panukunan. Asa tungang dia sangap atong akaraja kana masisisean. Jagar nang dia kapak katayon. Mamasu-masu atong namar tua dewata. Ditupak di hita kana masisisean. Asa pitu amang boru bilang ni hari 12 bilang ni bulan. Asa tapuk kamang boru lama katai. Pasahat tamu mapingga panukunan. Mauliate ma dihamu Raja ni hula-hula nami Raja Siringo-ringo. Didok na tua-tua baris-baris ni gajain dari rura pangaloan. Molo atong marsuru Raja Siringo-ringo. Molo ni oloan gadado nak pangomoan. Asa bicarian na matanya ni marsinodak songo bulan. Naik bukau ni Raja Siringo-ringo atong makatay. Pasahatom ma pingga panukunan mangarade mahamu Raja Nami romahami pasahatto pingga panukunan boru nami. Mauliate matutu di hamuamang boru nami Raja Hutagaol. Dison nung atakas do di pasahat tamutu adupan nami. Ima pingga panukuna pingga pasu nahot di hudulan na. Asa pahot barita gabe mau tutu amang boru pahot barita horas. Pasiding suroniari mau natong dalam mamuka makatai dia kana marsangap amat taraja nang masya dupa-dupan di tonga ni mga jana. Ang giya matong mamasu-masu mana mertua de bata. Makorasi matong amat taraja manupahi maluluan na liat nalulu. Pingga panukunan na marisihon, harbue perbue sati perbue siribur-ribur. Asa sati matong dinamadingis sati manang dinamatogu, asa horas mayatong tod di jalan madingin.
pirmatong nang tod di matogu. Tinupa ni ulaut tadi bagas sadaryon. Asa matorok maribur matong go parata luhut matakang majuara. Asa pirmain na boki bahul-bahul pasalongan. Pirmatong tod dita sa luhut na luju-luju manang akapangomoan. Madudu. Los mangihu do muse di sona mangboru. Radedo di patu pahamuna. Imana purat tiar. Debas siru mata bulung na tinapus ya pusuk ni tapukna. Asa marador matong yang gobona na majirir do di gijang ni tanur rangging masiranggo ng mga lili matong di bona di au. Asa di bibir matong daina di tolo ng manggo hinatabona. Si pasida panday limaw na tong si palabo puso-puso. Asa na purat tanaw-tanaw may namang boru rangging masiranggongan. Molo tung badatay piamang boru padaw-daw. Yang goto dita sayhot may mas si gom-gom. Madudu. Los mangihu musedo di sona mang boru. Adong do di patupa hamuna harotas na marmata harotas na margobaran. Rupiah na bula na tinongos ni pamaretata. Hasoloman niya mataraja na ni hajutan ni nata sori pada si palas rohan ni luluan na torok. Napatuduho mo na tong amang boru di barita ni hagabeo munay dia kagabe ni nani ulamuna. Di sinur niya kapahapahanam muna. Atong barita gabi mo namang boru barita horas. Iya di bagasak kajuto na tong binatu puro-puro na tinapusog gabi baluang si humisi maydo guarna. Iya maraku na pura tiar mo na tong di atas ni pingga paso na gabi pingga panukunan. Di goari mo ringgit sitio suara. Asa tungang iya matutua mang boru marhita ringgit sitio suara na pinatupa muna. Tiyo matong suarata songot taganing na marunong-unong songot sarune na marhata-hata. Mamita pasu-pasu tua mata na bertua dewata. Ang giya sa luhut na hitaw namang baru diparbisuhi. Dinalaw makataho kata ni ulaut tadi bagas sadaryo. Amang baru na burju. Sepingga panukunan aku parsauliho kami mau tulu asa tubuh ngolu-ngolu. Mangidotiki maju hami satokin amang baru. Asa jalo huliat tojo odolan ni pingga panukunan di kami na marhamaranggi. Songoni madihita na marhamaranggi goparan ni oputara jarea siringo-ringo. Disonong ngahita jalo pingga panukunan siya namang barutara jahuta ngaul siko marisihon na sa isina. Alani, dos marohat ta sada tahita. Tapasaha mo tu bidang adat, asa bidang adat madon na marsagihon, dihita na marhamaranggi. Dos marohat ta jete, pinasaha matu damang mana mga turkon. Jadi songoni mamang boru. Tona doi nang dohopo dan ya kau puta si jolo-jolo tubuh nama dokon. Si soli-solin na tong uhum siada pari ya gugu. Asaruhu doi amang boru mangarahu uhum na dia si habat akoni nama do. Dus na ko na do tua na majalo do na mga leo. Dido na tua-tua mang boru sawung sawangunan na tong ula-ula ni paragosi. Nakinong nga ni pasakatamu tu kami pinggap panukunan. Ope amang boru. Pasahaton nami matuhamu na pinggap pangalusi. Marisihom may rupiah na sada asatung sada hatamuna. Dilaw mga lusi si sa sukus-sukus yan hamay hula-hula muna. Boru nami, pasangat tamu mang boru. Mauliate ma dihamu raja ni hula-hula nami rajai raja siringo-ringo. Nahuli mang boru. Nung masahat di partikianon nung ahupasatami lakining pinggap panukunan mulak mamuse tuhami gabe pinggap pangalusi asa ogok sa bangunan ula-ula ni paragotsi nung mahupasahat pinggap panukunan mulak mamuse sada tuhami gabe pinggap pangalusi raja nami raja ni hula-hula manginuhami di partikiano raja nami lek kamu dihabitik tiki asa hupasat pinggap pangalusot tuhami namar hamaranggi namar dongatu. Nahuli abang bro. Songonima dihita namar hamaranggi namar dongat tubu. Di paparan nyo puta tuang maruji hutagaon. Di partikianon nungga di pasa raja ni hula-hulata raja siringo-ringo siap pinggap panukunan gabe pinggap pangalusi. Asa sada mahita di nama ngalusi. Sukus siseni raja ni hula-hulata rajai raja siringo-ringo. Asa didurung menatok pora-pora alas mangihuk masih bahut. Nungatok kucalon sat siak kasilas ni roha. Amani putra matong namak kajudi. Dohoton ubay maot tu ajut tu si sada mahita te.
Anon paimahamu au di pinggir di Kalimalang ana teh. Mulai tema. Songonima dihamu raja ni hula-hula nami rajai raja siringo-ringo. Ya pinggap pangalusi nungahu basa tuhami namar hamarangki. Partikia ku basa tami tuhamu raja siringo-ringo. Sidok bodi hami raja nami. Juta, 20 juta, 55 juta. Hot di suha-suha na susum dibilang-bilang na basa tamu managoro.